Le dernier jour de kiyama. Usiku wandru wenda wahima, haina mndru ngudjililiyo. Haina mndru ngutsuamba nafsi. Haina mndru ngutsuamba, "Ya laytani kuntu turaba." Haina mndru ngu-, mndru hawono ye jahannam. Halafu mndru harudi ya subuti yafanye madhambi pvo bangweni kiyama. E mndru wo hangamia. Iyo nde mana wambilwa ukana, "Man asa Allaha." Haina mndru yafanya madhambi ya asi Mngu. Yawmal Eid, ye ntsu ya Eid. Kaman asa Allaha yawmal wa'id. Hama mndru yafanya dhambi ye ntsihu ya kiyama. Attention. Surtout ndani wananyasi mko ufanya ze concert. Ndesho ngamina wandzani wangu wendji mwaheze concert, wandzani wangu nimdjuwao. Sha mndru na tahadhari, ye ntsu ya Eid. Mndru kakubali yamba ngo organiser concert ye ntsu ya Eid. Attention. Mndru amba no. Buti. Eka mdjo kaufanya ndrongo, nibule ntsu ya Eid ipvire randzi. Attention. Ndani wananyasi surtout. Attention. Mndru kasubuti yakaza concert ye ntsu ya Eid. Haina yazifanya natsahe tauba, samaha, Mngu ngudjo msamihi, kadja kaudjuwa, sha attention. Attention. Numéro 3. Eka mndru hanika mndru, utsi mndru mmaha ho humnika wo mhono. Ye ntsu ya Eid, attention. Ye Mtrume hamba dje, Mtrume hamba ukana, kayiri ho mndru zingara kaya la mndro, c'est mieux uzingare kaya la mndro mihono ipve. Raha no ubalo mhono wahaho unike mwanamshe udjo udjuwa umlole. Attention. Ratifaki mzahe ntsu ya Eid, attention. Utsifanye bêtise huono wanawashe wa wandru, walo wa hudjo djo walole, udo profiter werenge mhono, Eid Mbarak, Eid Mbarak, Eid Mbarak. Attention bo Eid Mbarak. Eid Mbarak bo Eid Mbarak. Attention. Eid Mbarak, c'est bon, mihono neke hunu. Eid Mbarak, tsodo djusema Eid Mbarak, basi. Wanaume wadje fidjo, bo mwanamshe waha Eid Mbarak, Eid Mbarak, alhamdulillah, taqabbal minna minkum. Utsirinike mhono wa hindri, mhono wa hindri. Mhono wa Eid, la wendza, assalamu alaikum, Eid Mbarak. Mndru na keseki. Bofu, mndru na keseki. Wanawashe mtsikubali malahoni hanyu, ye ntsu ya Eid mfanye mzaha. Eka wanaume mwatso wandru mahanyu wadja, wandisa Eid Mbarak, mndru tsamba Eid Mbarak. Taqabbal Allahu minna, taqabbal Allahu minna minkum. Mkutsuniko mhono wa Eid, ya, mhono wa Eid mndru niko, yo, Eid Mbarak. Eid Mbarak, tsivali. Ayo, tsunike mba mhono, mhono ngozingaro urende. Ngozingaro urende. Ndzawo yo. Ba Mtrume hamba kayiri, nizingare kaya la mndro, nipveye mihono, no ntsihuniko mhono. Ntsina subuti leo ntsu ya Eid, nifanye mzaha. Hayizo, mndru atsifanye mzaha, ye ntsu ya Eid, mndru hafanya bêtise, ngandzao mndru suku, mndru yake harumwa kheri, mndru yake harumwa ibada, mndru yake harumwa ufanya ndrongo ndjema. Hayizo, iyo nde numéro 3, nakandza nimwambiyeni uka usiku wa Eid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo hahifadhwi wandru na madhambi, ngudjo hahifadhwi wandru na hawatinika ze maghfira. Hayizo ngandzo ye ntsu ya Eid mndru yatahadhari, mndru atsifanye madhambi ye ntsu ya Eid, mndru atsifanye mzaha wa bêtise, wa urendadje, no, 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 mndru natahadhari. Baada yapvo naridje bo watukufu. Ye numéro 4. Harumwa ze neema ridjoka uhundra, ye numéro 4 ndayi. Ye numéro 4 ridjoka hihundra ndo ukana, unu ndo mwezi rendao ratimizi omwaha. Eka mndru afanya ze ibada ze ntsu 10 zinu, ye chance mndru ahundrao, basi Mwenyezi Mungu ye uwafikisha mndru omwaha udjao kamili, mndru haka mndru wa dini. Quelle chance. Quelle chance. Numéro 4. Bofu, redjeza ndro. Na mwishe numéro 4. Pveza utapara mwe j'aime. Numéro 4. Isha ndro numéro 4. Eka mndru hashindi hafanya ibada ze 10 jours zinu. E ibada ndaza mdjuka hwambia basi. Eka ushindi ufanya ze ibada ze 10 jours zinu, basi le cadeau Mwenyezi Mungu akounika mndru. Hauhuri huri no mndru. Hauhusamihe madhambi. Basi le cadeau yakounika mndru ye ntsu ya Eid, ze ntsu 10 zila pvo zihisao, ye uhuwafikiya ukana omwaha haho uhisa ndro. Mngu ahusamihi omwaha kamili wapvira. Omwaha unu udja Mngu ye uhunika taufiki na courage ya ufanya ndjema. Eka huka mwade kudjaka ushinda ufanya, Mngu ye uhunika wo unono ne santé udjo ushinda ufanya zila ndjema. Eka kudjaka udo swali ndro, kudjaka udo swali. Apvaha udja hutubi amba, apvasa ngamwandiso swali, ba ndjaka udo swali. Ze ntsu 10 zinu, ngamwandiso pvanu. Mtsozirenga pvanu apvaha ze ntsu 10 zinu. Basi eka huzidunguza kweli, bahi Mngu yetso hwendjezi ze imani, hahurahatsa, hahutowa harimwa zila mbi wakaya. Eka we mlevi, Iyo tsi ndrongo ya ulauza, iyo sûr 100%. Ika ngawe mlevi, ze ntsu 10 zinu, huzizingara za ibada za kweli. Basi Mnyezi Mungu yetso huturukisha mvinyo ho itswani haho. Omwaha wandisao, zibarindi. Au kama ni ngasizo, eka randja pva, yahowa, ngarandisao mathalani, de Dhulhidja. Dhulhidja, uwo ndo mwezi wa mwiso. Hauka omwezi udjoka udunga apvo, yo nde hambwa o premier Muharram. Pvanu mdiwaza. Ndo mwezi wa Muharram udjoka udunga apvo ngarinjia omwaha mrwadji wa kiislamu. Ah. Eka mwelewa ngodjo tapari mwedje mweni. Pvanu inu Dhulhidja inu ze ntsu 10 zinu, Dhulhidja inu. Eka riswali idi, yapvo harimwa 2 semaines yapvo, ngaridjo undjia omwezi wa Muharram, randise mwaha mrwadji, nouvelle année musulmane. Vavo ritsodja randise nouvelle année musulmane. Haizo, inu nde ze 10 jours zahe chance, ngobayo wo mwaha unu, ubuwo mwaha mrwadji. Allahu Akbar. Usibala mwaha, ubule mwaha nouveau. Vavo ze 10 jours zinu ngobayo, uka, ndjaka uswali wo mwaha unu. Ntsika unwa mvinyo mwaha unu, ntsika hamba ndrabo mwaha unu, ntsako swali mwaha unu, ntsako towa maswadaka, be tsidja à la fin, tsidja ngambayo mwaha ndro. Mngu nisamihe zapvira, wo mwaha wa nyumeni unu, nandise ndro, nihise ndro. Hauka tsidja ngamhiso ndro, ze ntsu 10 zinu tsidja tsizihundre bahati, Mngu hunike chance, Mngu hunike bahati. Subhanallahil Azim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watukufu, ambiseye msamwelewa bo watukufu. Msamwelewa uka pvanu apvasa ngarinjiyao. Pvanu Dhulhidja kayihisa apvo ngarinjio mwaha mrwadji. Yo nouvelle année des musulmans. Rinjia harimwa premier Muharram izo. Yapvo Mngu nguhwandzishiyo. Randzi ufanya ze ntsu zinu Mngu ngudjo kaudja hwandzisha ukana. E mndru woyi. Omwaha udjao unu. Rangu unu hauhisiza ndro. Mnyezi Mungu ngudjo hwandzisha uka omwaha udjao ngodjo ka mndru wa dini, omwaha udjao ngodjo hundra mndru mme wa kheri, ngodjo hundra mndru mshe wa kheri, ngodjo hundra wana wa kheri, owana waho Mungu ngudjo waredjeza, wadunge. Sababu hauka hutimiza omwaha ha kheri, hukahandisa omwaha ha kheri na baraka. Baada yapvo narinjie ezabidi rifanye ze ntsu zinu, ba tsibakisha na 7 minutes. Tsibakisha na 7 minutes au 5 minutes nde zabaki. Ebidi rifanyedje ze ntsu zinu? Yo nde numéro 5. Numéro 5 na mwandzihe pvala ndziha numéro 5. Ebidi rifanyedje ze ntsu zinu? Ngarandisao. Ngarandisao 1, 2, 3, 4. Na mwishe ze ndrongo ebidi rifanye. On doit faire quoi? 7, 10 jours. Narandise. Narudo waza. Na mdo note. Pveza upartage video, udje uishiliye tsena, unote ze ndrongo ndjoka hamba pvasa. Erifanye ndrongo hindrini bo watukufu ze 10 jours zinu? Ngarandisao. Numéro 1. Ngarandisi, narudo andziha, numéro 1. E numéro 1, eka ngodjo shinda ufunge tumu ze ntsihu zinu. Kapvatsi ibada nkuu hama tumu. Uka ila kutsulamba hindru, kutsufanya ndrongo, hasibabu ya Mnyezi Mungu. Tumu, ila Mnyezi Mungu hamba ukana, yeye nde udjoka uhulipva. Kaitsina idadi, kaitsina limite. Izo narandzihe. Première chose, yabidi rizifanye. Si tu es pas malade, tu as pas de règles, tu es pas malade, kayiri mndru yafunge tumu ze ntsu zinu. Randze mwezi montsi, 2, 3, eka ngodjo shinda, si ngodjo shinda. Eka kuna ushinda, tsolinda ufunge etumu yahe ndrini, yahe Arafa. Au ufunge deux fois, au ufunge leo maudu urentsi. Comme ufunge mwezi montsi, mwezi mbili urentsi. Ufunge mwezi nne, mwezi ntsanu urentsi. Ufunge mwezi sita, mwezi mfukare urentsi. Baanda pvo djo ufunge ila mwezi shenda. Izo, iyo nde ya mwando. Ya mwando, edjo shinda, zinu yafunge tumu za suna. Eka mdjo shinda nizifunge zo neuf. Kapvatsi 10, ok, 10, yo ndo usiku wahe ntsu aidi. Si tu veux jeûner tous les neuf avec le jour de Arafat, pas de problème. Si tu veux jeûner 2 jours, 3 jours, pas de problème. Omuhimu, ze ntsu zinu zitsihisira wedja funga suna. Ya Arafa, iyo lazima ufunge ya Arafa. Iyo très important, ya Arafa. Eka ngo ilwa tumu, ngodjo udo zilipva, sho usiku wa Arafa wahidja, utsoziya zila ulipva, ufunge tumu ya Arafa, uka ila spécial. Izo ndeka ngodjo shinda. Iyo bo watukufu, ndeka ngodjo shinda. Eka kuna ushinda, wa mziro, ngawe mhamili, una grossesse, apvo kapvo kuna ufunga tumu. Kuna ufunga. Ya mdjo ka utowa midi, no, kuna utowa midi, au ka iyo tsi faradhwi. Yapvo iyo tsi faradhwi. Yapvo eka ngawe mwade. Una grossesse, utsolisha, mana kutsoshinda ufunga ngawe na grossesse. Ika ngawe na grossesse, ngawe na force, ngodjo shinda, utsodjo ufunge. Ika kuna ushinda, ngodjo rantsi. Ika ngawe na ze règles, ngodjo rantsi. Ngawe na problème, ngodjo rantsi, kuna ufunga basi. Aba iyo nde ya mwando. Numéro 2. Naribeze rindji haraka vite fait, ba tsibakisha na 5 minutes. Tsibakisha na 5 minutes 8. Ça veut dire, si tu veux pour jeûner Ramadan, les 10 jours, les 9 jours, tu veux. Si tu en as de force, bon. Si tu veux tous les neuf, pas de problème. Si tu veux deux, trois, pas de problème. Numéro 2, e ya 2. Ngandzao ze ntsihu shenda zinu, mndru yatsipvirwa ne ze raka mbili zahe dhuha. Tous les neuf. Mndru nafanye hata watsike usiku yapvo mndru harate ye dhuha. Eka ndja swali dhuha bo fundi, kapvatsi problème. Sha ngamhambiye zabidi ufanye. Ili uhundre bahati, urwa huri no mndro. Ili uhundre chance, Mngu usamihe madhambi yaho pia. Ili uhundre ye chance, utrilwe harimwa ye liste yaho wandru wa mbepvoni. Ili uhundre chance, Mwenyezi Mungu ukubaliye ze dua zahaho, ne ze haja uzitsahao, Mungu ukubaliye. Rizo waomba wewe, rizo wandru wahombeleya, ili uhundre bahati zidje makubuli. Zindizo nihwelezao zindrongo zinu. Numéro 2, fanya hata utsirate usiku yapvo yeze raka mbili za dhuha ziswali. Eka ngawe mtwahirifu, kutsina règles, eka ngami mwade, kapvatsi tabu, eka ngo mwade ngodjo ziswali. Yo tsi tumu, eka ngo mwade ngodjo swali, ngodjo kantsi. Eka kuna ushinda uhime, ngodjo kantsi. Ze raka mbili za dhuha, ye niya hindrini, uswali rak'ataini dhuha. Ho rohoni, tsotso rohoni, nisiswali raka mbili za dhuha, Allahu Akbar. Sababu ndi, hauka Mtrume hamba ukana, ye swala ya dhuha, swalatul awwabin. Inu nde swala yahe mara Mungu. Hayizo ngamutsaho ze 10 jours zinu, utsirate usiku ye swala ya dhuha. Quelle heure bo fundi? À partir de 9 heures jusqu'à avant le adhuhuri, 30 minutes. O wakati wo pia ngawe nuwo. 9 heures, 10 heures, 11 heures. Midi yeka idja, apvo ye dhuha isa ilawa, apvo ridja pvo adhuhuri. Avant ya midi. Yapvo bo mkana baraka bo mdzadze, eka ngawe dahoni, ngamwandzo rangu nde jeudi. Yo nde deuxième chose, rangu nde jeudi bo mdzadze. Rangu nde jeudi bo mbaba. Rangu nde jeudi bo jeune, bo shababi, bo mkana baraka, wa kheri, mtukufu. E numéro 2, utsipvirwa ne ze raka mbili zambwawo dhuha ze 10 jours zinu. Utsipvirwa ne ze raka mbili za dhuha ze 10 jours zinu. Eka ngawe hazini, fanya hata umeye urenge 5 minutes. Utsahe mbapvi hanu pvala undji uswali ze raka mbili za dhuha eka ngodjo shinda. Izo utsifanye mzaha, ze raka mbili za dhuha. Izo fanya hata eka ngodjo shinda, ufanye ze raka mbili za dhuha, eka ngawe mnono, ndo tsotreni. Kapvatsi surwa spécial, pas de surwa spécial. Ngotsotreni uswali rak'ataini dhuha, Allahu Akbar. Hauka ngapvo mlango harimwa ye mbepvo, wo hambwa babu dhuha. Ndo mlango wandru waka uswali dhuha wadjo ka undjia. Apvo eka usa utrilwa harimwa ye liste iyo, apvo Mngu ngudjo urahuri no mndro. Pvo kosa undjia harimwa ye liste ya wandru wafanyao ye dhuha. Ze 10 jours zinu tsena. Hayizo iyo nde numéro 2, mndru atsipvirwa ne dhuha, ndo tsotrenia, uswali rak'ataini dhuha, Allahu Akbar. Kapvatsi maamu, kapvatsi za maamuma na adaa, kavu. Tsamba uswali rak'ataini dhuha. Au shinga zidjani siswali dhuha, Allahu Akbar, ufunge, usome Fatiha na sura ya sa tsena, ya pvili tsena, kapvatsi dua, kapvatsi dua. Yo ketsina dua. Ndo tsoswali raka mbili muhimu, ngamswali raka mbili za dhuha, basi, même 2 minutes, même 3 minutes, même 5 minutes, sa dhuha. Fatiha e sura, Fatiha, numéro 3. Ngandzao e numéro 3. Rifanye hata ritsirate ze suna kabiliya, ne ze suna baadiya. Baada lanswiri, après, mndru uka ndo swali suna après he lanswiri. Ngandzao ze ntsu zinu numéro 3. Risane hata ze suna Mtrume yazivumbua kazona adjiri na utukufu, mndru atsizirate. Na rifanye hata ze 10 jours zinu ritsirate. Ye raka mbili za suna, iyo 2 minutes. 2 minutes. Uswali deux raka kabla ya dhuhuri. Raha wadja swala dhuhuri, uhundre 2 minutes, uswali. Uswali rak'atayn qabla dhuhur. Allahu Akbar. Ngamswali raka mbili kabla ya dhuhuri. Allahu Akbar. Deux raka. Après ka uswali ya dhuhuri, uswali raka mbili baada ya dhuhuri. Utsidiwaze izo, ze suna izo. Husa uswali ya dhuhuri, udja neze subhana, utimizi, udjuhe. Uswali rak'atayn baada dhuhur. Nisiswali raka mbili après ya dhuhuri. Uswali raka mbili. Normal. E lanswiri idje uswali raka nne, mbili mbili. E lanswiri kuna uswali raka mbili basi, ngoswali nne. Deux, tu fais salam et tu fais deux. Zo mbili zo hambwa rak'at qabla al-asr. Mtrume hamba ukana, رحم الله امرأ. Mwishe numéro 2. Mtrume hamba ukana, رحم الله امرأ. Mtrume nde wamba, Mnyezi Mngu ye urehemu, hamnika mariziki, hamnika bahati, hamkubala ze dua, hamnike shansi ya duniani na akhira. من صلى قبل العصر أربع. Mtrume nde wamba, haina mndru yaswali raka nne za suna avant yahe lanswiri, basi apvo asandjo harimwa ze rehma ne ze baraka ne shansi ya Mnyezi Mngu asamnika. Takbir! Oh, lo, lo. Ha! O fundi. Ah, tsikandza nishele mbatsu yo djirema mapvi, mana mndru kado djirema mapvi, uso shele mndru kado djirema mapvi, tsikandza nifanye. Ntsondja tsidjireme mna mbe. Bofu. Allah. Yapvo rangu nde jeudi utsirate le bahati. Swali kati raka kabla he lanswiri. Tsi deux, mais tu sépares. Tu fais deux, tu fais salam. Et tu fais autre deux. Ye niya, ngamswali ziraka nne kabla yahe lanswiri. Allahu Akbar. Uswali ziraka mbili, ure salam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Uredi udjuhe, uswali ziraka mbili tsena, za sa tsena. Deux, tu fais le salam. Et tu fais autre deux, tu fais le salam. Mtrume waye nde yahamba en personne. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yahamba ukana, من صلى رحم الله امرأ. Mnyezi Mngu hamrehemu. Mungu atsomrehemu. Apvo rehma, uwo unono bo mze. Eka Mungu haurehemu, haupva rehma, yo santé bo mze, ndo unono. Yao maesha mema. Yo imani, yo subira, Mngu ngudjo lekezo wana, wao wana, yo bahati, eka Mngu hambilwa haurehemu, kodo shaka Mngu na rehemu, eka Mngu haurehemu, apvo hundru pia bo mze. Hayizo, iyo nde numéro, bo watukufu, iyo nde numéro 3. Ngandzao numéro 3, bo watukufu, apvo sarindjio harimwa e numéro 3. Iyo nde numéro 3, mndru yatsirate ze suna izo. Kabla he maharibi, ngapvo ngodjo uswali raka mbili, eka ngowandzo. Kutsutsaha, kapvatsi problème. Baanda he maharibi, ngodjo uswali raka mbili. Eka ngowandzo kutsaha, kapvatsi problème. Kayitso harimwa zila suna nkuu zila, ça va. Eka avant he maharibi, si tu veux, tu fais. Si tu veux pas, pas de problème. Mais kayitso harimwa zila suna nkuu nkuu zila. Eka ngowandzo, c'est bon. Haya, kabla he la ensha, ngapvo suna nkuu. Avant he la ensha, na après he la ensha. Rawe dja swali la ensha, uswali raka mbili za suna, après he la ensha uswali raka mbili za suna. Hayizo, iyo nde numéro 3, bo watukufu, yandzao rifanye ze ntsu zile. Numéro 4. Pveza upointi ye numéro 4, kanga yapvo tape GM. Numéro 4. Nambeze mdone, numéro 4. Numéro 4, bo watukufu. Nde quatre, harimwa ezabidi rifanye ze ntsu zinu. Numéro 4. E numéro 4 ndayi? E numéro 4, لا تنم هذه الأيام إلا وقد صليت الوتر. Utsilale husiuha raha wedja swali e witiri ze ntsu 10 zinu. Witr, naam. Utsilale husiuha raha wedja swali e witr. Mtrume hambia Aba Huraira ukana, utsilale husiuha raha wedja swali e witr. Utsilale raha wedja swali e witr. Hayizo, iyo nde numéro 4, bo watukufu. Ngandzao ze 10 jours zinu djwandise jeudi, ili mndru yaroha hure no mndru. Mngu ukubali ze ndjema, Mngu usamihe madhambi. Ngandzao utsilale raha wedja swali le witr. Raka nga? Raka ndraru. Tu fais deux, yo hambwa ash-shafi. Après ye ndzima yo hambwa witr. Ze raka mbili zila, zila zo hambwa ash-shafi. Ye raka ndzima ila nde yambwa witr. Eka ngamswaliyo ntsanu, pvala ze quatre zila zo hambwa ash-shafi. Eka ngamswaliyo mfukare, pvala ze sita zila ash-shafi. Eka ngamswaliyo 11, pvala ze 10 zila zo hambwa ash-shafi. Ye witri nde raka ndzima. Hayizo yapvo. Ye numéro 5, bo watukufu. Ngarimwe numéro 5. Ye numéro 5. Mndru yatsilale hasiuha raha yedja swali e witr. E nswali raka nga? Swali ze ndraru. Ngotsosome raka mbili, ngamswali witri wa shafi. Ngodjo hamba ngamswali ash-shafi wal watr. Ngamswali ye shafi, uswali swalata shafi. Raka mbili. Allahu Akbar. Eka usa utimizi, ngoswali raka ndzima, wambe uswali swalata al-witr. Ngamswali e witr. E witr nde ndzima ile. Eka zo ndraru ntsotsi yeni yatsamba ngamswali e witr, pas de problème. Kiri tsena. Ikiri sha ye ndjema, ndeka hwamba uswali swalata shafi, ze deux. Après hure salamu, hudjuhe ndzima ila wambe, inu uswali swalata al-witr. Ye ndzima nde witr. Hayizo mndru yaswali raha yedja lala, ye kapvatsi sura, kapvatsi sura spécial. Ndo tsoka yuka ndjema, eka mndru ngudjuo sabihi, mndru wandru wasoma, kapvatsi yo ndjema. Sha yo tsi obligatoire, yo tsi lazima, yo no. Haina sura udjo usoma, kapvatsi mba problème. Haina sura udjo usoma, pas de problème. Usome Fatiha, usome na sura mbili, utimize, ure salamu, usalamu udjuhe, uswali raka ndzima ila. Ya mdjo omba dua, ye witri mndru omba dua. Haina dua wandzao, eka usa hunyama ho rukuni, hudjuha samia Allahu hamida, mndru omba dua harimwa ye witri. Mtrume haka usomesa wandru dua, wandru waka omba harimwa ye witri. Eka ngodjuwa ila اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت, ngodjo djuwa wisome harimwa ye witri. Mtrume hado isoma ye dua ila harimwa sha nde witri, ndo masihu harimwa ye witri. Izo pvola ensha pvala, masalani husa hulemba hindru, mndrume asa lemba hindru, wana walemba hindru, raha we djalala, enda bo mdzadze watawaze, udje uswali ze raka ndraru zahe witri, ili Mnyezi Mungu yeke baraka,